Mbak, beli makan, Mbak. Ada makanan apa, Mbak? Menunya, Mbak? Beli Indomie pakai telur ya, Mbak? Tolong siapin, Mbak, Indomie pakai telur. Oh, ada burger. Baik. Kakanannya lagi main masak-masakan nih, teman-teman. Itu apa tuh yang di situ tuh di kotak? Itu ada kentang-kentangan, oh. Kentang McD. Kentang ya? Berapa kentang, Mbak? Aku kentang satu ya, Mbak. Oke. Totalnya berapa? Berapa? 10.000. Oke. Bentar, Mbak. 10.000 ya. Nih, Mbak. Ini aku ambil ya, Mbak. Oke. Makasih ya, Mbak. Dadah, Mbak.